Lilani besaze, muani ini rumah se, Lilani besaze tu terkusut oleh sakoi, amuan ini jalan nungguin kakak bang mani pecah, kakak yang anak orang kita suka lo, masa kali cikgu itu terus, boleh puisi mana ibu tu, wah cendera berasal yang ada tu guk kiri ka, ayah, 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 ayah. Awang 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 awang, busa awang awang awang, awang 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 awang, serabeng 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 awan serabeng, langkan langkan, pani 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 pindah ke pani, tuh. Sini sawon bayi tahun lain dari resam lerong kibuna nango amri bagai